Okay na. Nanibaguhan. Maray na udto tabi mga tugang. Aldaw po nin Sabado. Pizza 8 Pizza 1 kan Agosto 2026. Maligayang buwan ng wika. Buwan ng wika pala mga tugang ng Agosto, di ba? Bueno, tabi mga tugang, natawan kita nin assignment na makaibahalin do sa laog nin sarong oras na uri-restoryahan ngunyan pong aldaw nin Sabado, puon alas 11 an aga, sundo alas 12 tabi nin pagkaudto. Pero ini po mga tugang, ang sabi kan sa muyang Vice President for Programming, temporary mo na, mantang nag-iisip po kami nin bagong format din programa na makakatabang tabi para sa saindo na mga paradangog. Iyo po, kung matandaan po rin do, ang oras po na ini mga tugang, alas 11 hanggang alas 12 rin udto pag Sabado, iyo po tabi ang Legally Yours GB, di ba? And nagkaiga po kami ng mga pagbabago. And mantang nag-iisip po nin magayon na programa na mas lalong makapagserbisyo po para sa indo ng mga paradangog. Kita po muna ang mag-iriba-iba. Aramon niya to program po ini na pang Sabadong edisyon. Bueno, tabi mga tugang, so mga nakaantabay ngunyan sa saindang mga radyo, 729 kHz po sa AM band. Siring man tabi, live kami sa Samuyang official social media page, ang DZGB News Online. Sa Facebook po yan mga tugang, ano? And syempre sa YouTube, yaon man po kami dyan, ang DZGB Legazpi. Di paano kayan, mag-iriba-iba lamang kita mga tugang, mag-re-restorya kita, mag-sumada kan mga nangyari sa bilog na simana. Diba? So mga kaganapan sa laog din sarong simana, pag-re-restoryahan ta po mga tugang sa programang ini na aldaw nin Sabado, 11 to 12. Okay? O di, ano ang magabat-gabat na istorya kan uminaging simana? Siyempre, kang July 27 mga tugang, iyo tabi itong ikalima na State of the Nation Address o kaya SONA ni Presidente Bongbong Marcos. Diba? 2026 na ngunyan, di nasa ikaapat na po na taon kan sa iyang pagserbisyo bilang presidente tabi kan Pilipinas. So, iba pa po siya natatada na 2 taon sa saya pong termino bilang presidente. Diba? So, kan 2027 lugod. Kan July 27, iya po ang sa iyang ikalimang SONA. Diba? And nagkapira po na mga punto duman kumbaga bantayan ta. Diba? Ano ito? Number 1, mga tugang, ang sabi baga kan presidente, nagdadangadang na ang patong-patong na mga kasong isasangat kontra tabi mga tugang sa dating House Speaker. Problema, taday taaram kung si Saydo. Bago baga mga tugang naging House Speaker si Congressman Boji D, sinalidahan niya po si dating House Speaker Martin Romualdez. Pinsan tabi mga tugang kan sa tuyang presidente. Diba? Kang nagbutwa mga tugang su issue kan flood control, gulpi na mga tugang ang mga nagkapangaranan, dako ng mga na-involved, and in fact nga may mga na-priso na. Diba? Example dyan, nasa kustodiya na kan mga otoridad mga tugang, nasa karsel, so mga diskaya, diba?
na ang sabi saro sa mga darakulang contractors mga tuga na imbuelto sa mga issues sa flood control. Di ba? Ang sabi kan presidente kan July 27, may nakaambah mga tugang na mga kaso laban sa dating House Speaker. Although day niya pinangaranan kung sisay na dating House Speaker abi na bako masip. Pero may statement naman po kayan mga tugang si former House Speaker Martin Romualdez. Nasabi niya pigagalang niya itong desisyon kan presidente tabi and that nanindugan siya na siya dainin ginibong violasyon sa anuman na batas. Iyo tan sabi baga mga tugang ni presidente bako siya presidente kan kung sisay man kan kapamilya, presidente siya kan sa tuyang nasyon kan Pilipino. Kaya ang kumbaga mga Pilipino ang focus tabi mga tugang. Di ba? So, marabasan, ang posibleng marabasan, kasabay na digdi, ang posibleng sa angatanin kaso, ang dating House Speaker. Pero they kaya man ang talaga pinangaran. Nag-react baga digdi mga tugang si Senador Rodante Marcoleta na kumbaga satisfied na ba nga kita duman sa taramon niya kan presidente na kasuhan ang dating House Speaker na dahil lamang nga nga pinangaranan. Satisfied na nga kita sa madanghog tang arog kayan na dahil lamang binanggit ang pangaran kung si isay man na dating House Speaker. So abangan ta mga tugang kung ano ang mangyayari sa mga masunod na aldaw, simana o kaya bulan. Kung may makasuhan man ang God na dating House Speaker. So iba baga mga tugang na mga witness, so iba na mga involved, mga tugang sa flood control scandal, nababanggit talaga man ang pangaran ni former Speaker Martin Romualdez. Takan panahon na ito mga tugang, na grabing insertion sa Kongreso, di ba? Halangkawan ng ipitaong pondo para sa mga flood control projects and iba pang infrastructure project. That time, ang House Speaker, dating House Speaker Martin Romualdez. So, abangan tayo na statement kan sa tuya mga tugang na presidente. And saro pa sa medyo magabat-gabat na punto na pinagurulan ngunyan mga tugang itong may kinaraman sa systems loss tabi sa supply nin kuryente. Tan sabi kan presidente, bako man kasalan kan mga konsumidor kung nata may systems loss, kaya dapat day pagpasa sa inda ang bayadan. Pero ang sabi Kuya John, kan mga players ta sa industriyang iyan na pag-supply ng kuryente, kung nahalion niya sa mga konsumidor, sisay ang ma-shoulder. Baka day kaya noon, mga tugang, kan mga industry players pag-abot sa kuryente. Di ba? Sabi nga ni kaniba, masunod nga kami, pwede nga itong ipautob kung may subsidiya lamang nga itataw ang gobyerno. Taba kayong maging dahilan para ikalugi, ikabagsak mga tugang kaining mga industry players ta sa kuryente. Di ba? Pero mananggad, medyo nagagabata naman talaga ang publiko, ang mga konsumidor. Bati mo niya mga Kuya John, mahal ang singil sa kuryente. Di ba? Magbabayad ka pa kahit tong kuryenteng day mo man kinonsumo dahil mga tugang sa systems lost. Diba? Pero ako, ang saro sa naisip ko, John, sa lado kan mga electric cooperative, mas magayon sigurong bantayan, hanapon, pundohon, itong sa mga pigasabi nindang
nagaharabas din kuryente. Di ba? Nagaharabas din kuryente. Takon halimbawa, Kuya John, ang nawawara na kumbaga dai nagiging revenue sa parte kan mga kooperatiba, ka mga supplier ng kuryente, dahil pigahabas ka ibang mga konsumidor, yung mga terminong pigagamit maninda, nagahabas nga kang kuryente, dahil naging revenue ninda, pigaharabas nga ni, di ba, nagkonsumo kay kuryente, pero dahil nagbayad din tama, dahil nagbabayad. Dapat itong lapagon, punduhon tabi, Kuya John. Takon halimbawa, nasasayang mga tugang ang kuryente, tapos ipapason sa mga konsumidor. Kung ako, Kuya John, ako ang nagdinegosyo ng kuryente, o kaya ako ang kooperatiba, gano'n di ako masyadong manghinayang, tamay nakakabalik sa kuyang kantidad, tapos babayaran kan ibang mga konsumidor. Pero kung halimbawa talaga, dahil na pagpabayaran sa konsumidor, ako, maobliga ako na lapagon, bawiyon itong mga nawawara na kuryente, tapi gaharabas kan iba. Diba? Tadakulaw nitong kalugian sa ko. Pero kung talagang pig sa shoulder kan mga konsumidor, siyempre, nakakabalik manggraray sa kuya eh. May nawara, may nasayang, pero nakabalik sa kuya. Pig shoulder kan iba. Pero kung maobligar ako na lapagon talaga ito. Diba? Pero ang systems loss talaga tabi, mga tugang, dahil man iyan maiwasan, may mga systems loss man talaga databi. Lalo kung medyo papahararayo na itong pigadalaganan kan supply ng kuryente. Diba? So iyan tabi ang bantayan kung magkararealisar tabi iyan na mga binaranggit o sinarabi ni Presidente Bongbong Marcos katakod kan sa iyang ikalimang sona kan uminagi tabi mga tugang na Hulyo 27, 2026. Kung may makasuhan mananggad na dating House Speaker, buda number 2, kung mahali na mananggad ang pasistema na so systems lost mga tugang sa serbisyo ng kuryente, haliw na tabi sa pigbabayadan kan mga konsumidor. So, pinag-aaradalan naman siguro iyan kan sa tuyang mga legislador tabi mga tugang. Tayon kaya dahil basta-bastang maimplementar. Diba? Takay puan mong gumiwo tabi mga tugang nin batas. Solamente nagigibo nin batas. Bako man sa presidente, ang nagigibo nin batas so, sa tuyang mga legislador, congressmen and mga senador. Diba? Pag nabilog iyan, isumitir sa presidente, pwedeng pirmahan kan presidente para maging batas, pwede niyang i-veto, ibalik giraray, diba? Or pwedeng mag-lapse into law. May certain period mga tugang, I think 30 days, na kung di yan mapirmahan kan presidente, automatic magiging batas po yan. Lapse into law. Diba? Kaya, kitang mga Pinoy, as of now, wala man kita kaibang choice, kundi maghalat, kung ma-realisar po tabi, iyan na naunambitan kan presidente sa iyang sona. Oy, good morning sa mga naka tutok sa satuyang Facebook Live tabi. Ali ako kuya dyan sa Barangay Dapdap, matibay man ining Bicol University Institute of Physical Education, Sports and Recreation, BUIPESR, na pinamamayuhan po kan sa indang din si Dr. Karina Sales. Igwasindang programa tabi mga tugang ining padaraplusan. And katakod kan programang iyan, nagkondosir sindanin libre tabi Kuya John na pickleball clinic, diba? Pickleball training.
nauuso na pati niya ng pickleball. Nauuso na niya ng pickleball. So nagkondisirsin na rin libreng pickleball training dyan po sa Barangay Dapdap. So dakul man so nagpartisipar kasubago mga tugang. May mga kabataan, may mga medyo maedad-edad na. At least igwanin ibang libangan. Kita, tabi mga tugang, minsan maganda ko lang tamang man ko yun ng sports. Pag medyo may problema, imbis na magparakulong sa kwarto, magparakulong sa arong, maglawas, magkawat, may iba ka lamang na ibang bagay na makaka-divert sa pinagkakabisihan mo, pinagkakabisihan kan isip mo. Diba? So, congratulations man dyan sa BUIPASR, kapartner po kan Barangay Dapdap duman sa programa nindang Padaraplusan. Oy, congratulations mga tuga nga sa Pulangi Red Hunters. Yugi-yugon mo ko yun. Nag-iling akong kawat kasubanggi dyan sa Albay Astrodome. Naglaban kasubanggi. So, duwa sa mga pinag-aabangan ng mga teams. Dyan po mga tugang sa nagpapadagos na Albay Governors Cup basketball tabi mga tugang. Ligaspi versus Pulangi. Gulpi so tawo kuya John. Gariman sa na PBA. Pano so Albay Astrodome. Panoon. Kadakol so nag-iriling. Diba? Mainit pati so naging bakbakan kan duwang team. Pero katapos-tapos si mga tugang, gumina na po sa Pulangi. 91-81. Diba? So, mantenido, nawala pandaog ang Pulangi Red Hunters. 5-0. Tabi sa nagpapadagos na Governor's Cup sa kawat tabi na basketball. Diba? Magayon man, at least kasubanggi talaga, dakol ang tao Pati sa mga medyo maedad-edad na, nag-iriling. Magayon man mag-iling nin live mananggad tabi Kuya John. So sa ngunyan, igwang schedule naman ng kawat. Pero mga tugang dumantabi sa Bakakay. Ang kawat dyan nabanggi, Daraga versus Kamalig. Uda Bakakay versus Ligaw. So Bakakay, nagkuha Kuya John ki sikat, buda matibay na import. Si Onwobere, buda saro na sikat na basketball player digi sa Pilipinas. Dating player kan Gilas Pilipinas. 'Di ba? Ang basketball team tabi mga tugang na nagrepresenta sa Pilipinas sa mga international tournament. Si Terence Romeo. 'Di ba? Dating PBA player, dating San Miguel dating player mga tugang kan San Miguel Beermen. So, baka tawuhon man ang gymnasium kan Bakakay. Diba? Kaya sa mga taga First District na gustong mag-iraling, dyan po kamo sa Bakakay, dyan nabanggi. Diba? Tangkawat po kaya mga tugang, konsensain, nagilibot man, kanakaaging simana, nagkawat sa Tiwi. Ngunya naman, dyan nabanggi sa Bakakay. So, kasubanggi sa Albay Astrodome, and minsan may kawat man po sa Daraga. Minsan duman sa Ligaw. Depende kung sa ini-schedule mga tugang kan komite. Po. So mga basketball enthusiast dyan, so chance po nindo yan na mag-iling. Kunday naman, maski sa Facebook, so mga team bahay, pwedeng mag-iling. Tas so Albay Provincial Information Office, igwamang ki Facebook Live kan mga kawat tabi mga tugang. Bueno, commercial mo na kitanindit na minuto mga tugang. Taod-taod ikaw kita ng mga pag-iirestoryahan. Reparo tabi nindo mga tugang sa barangay nindo kon nagkukondusir pa lamang nin flag ceremony ang mga barangay officials.
si isay na mga barangay officials ang nag-aatindir, buda day nag-aatindir din flag ceremony. Ta sa tabako mga tugang, igwa kiapat na mga barangay kagawad ang nasuspindir tabi dahil sa day pag-attend din flag ceremony. Importante yun palang tabi yan mga tugang. Kaya ini pwedeng maging pwedeng maging leksyon o pwedeng maging paagi para mabantayan kan mga konstituente ang saindang mga barangay opisyal. Pwede pala niyang ireklamo kung di nag-atindir, Saro pa mga tugang, ano ang dapat gibuhon kan gobyerno o kung ano man na ahensya de gobyerno para mapagulan ang mga insidente kung sain tabi mga tugang. Halimbawa, so nangyari sa Daraga Kasudma, sarong estudyante, ginunot-gunutan nin babae na pigtutubudan, may mental health condition. So, biktima na babaeng estudyante na trauma tabi mga tugang, susog sa pahayag kan sa iyang ina. So yan tabi ang pag-uristoryahan tataod-taod Mabalik kita pagkatapos lang ka nagkaperang pagiromdom 11:33. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Unina, ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. An sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanwaan sa gabay sa marhay na paggugobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa Buhay Dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Impapawid para sa kalusugang pagkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanwaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa indong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Mga tugang, reparuhon ta daw po sa satuyang kanya-kanyang mga barangay. Ano po yan? Kondusir lamang tabi nin flag ceremony kada aldaw nin Lunes. To be accepted for who you are and loved no matter what. I don't know if any... Ta kun igwa mga tugang nin nagkapirang mga barangay officials ang nasuspendir dahil sa day pag-attend din flag ceremony. Hilingon talaw po sa barangay ta, ano po yan? Nag-attendir lamang o day lamang nagpapasilag o baka ngani ngaya day lamang nagkukondusir din flag ceremony pag Lunes? Ala, sige daw. Magtaga-reparo daw kita mga tugang na mga konstituente. Ta pwede palan. Sa tabako po kaya mga tugang. Diba? Sa tabako po kaya sa Barangay San Roque, igwanin 4 na mga barangay kagawad an nasuspendir tabi dahil sa day pag-attend din flag ceremony. Susugduman sa dokumento, binilang pati kung pirang beses daday nag-attend din flag raising ceremony. And ang reklamo pong iyan, dinesisyon na naman sa lado kan sangguni ang panglungsod. Always been feeling so blue.
Kaya po naging epektibo itong pagkakasuspender sa inda nin sambulan may sarong aldaw and day po sinda nin re-resibiho na sweldo. Kaya kumbaga day ko na po diskutiron so iba pa about duman sa reklamo ta kumbaga, di kita rin mas hararom na knowledge about tuman. Pero iyo po yan ang kumpirmadong istorya na may 4 pong barangay officials ang nasuspender dahil sa day pag-attend din flag ceremony. Di ba? Iyan, pwede yan na maging pampamulat. Ano nga po kayo ni ngani? Maging leksyon o kaya eye-opener, mga tugang, sa iba pang mga barangay officials na day po basta-basta ang flag raising ceremony. Dapat piguutob tabi iyan. Diba? Kan mga opisyal kan gobyerno, siring man kan mga empleyado, ahensyas di gobyerno. Kadaal daw po mga tugang nin Lunes. Diba? Takun igwanin mga barangay officials, barangay kagawad, ang nasuspender dahil sa day pag-attend din flag ceremony. Kung ika po barangay official ngunyan, incumbent, matakot ka na kung day ka nag-attendir. O kung ka mo sa barangay nindo, matakot na kung day lamang ka mo nagkukondosir ng flag raising ceremony kadaal daw po nin Lunes. Pag nag-flag ceremony nga ni, dapat may lowering of the flag man nagigibuhon pag alas 5 nin hapon sa aldaw nin Biyernes. Di ba? May seremonya man kan lowering of the flag pag Biyernes. Di ba? Susug sa regulasyon tabi mga tugang. Kaya kamo, kita na mga residente, maging mapagbantay po kita. Riporuhon ta daw mananggad sa barangay ta. Ano lamang, may flag raising ceremony lamang dyan. Nag-attender lamang ansa indong mga barangay officials. Tabi, di ba? Kung si kapitan or si kagawad may kaiwal sa barangay, nabantayan siya na di nag-attender ng flag ceremony, ay mag-ingat. What you've been through, or where you Mag-ingat tabi, kaigwana nin panalmingan. Kung mag-igwana nin template na ay pwede palan ngaya naireklamo ang sarang barangay official dahil sa day pag-attend din flag raising ceremony. Kung ano man po surason ka nagreklamo and kung ano man po surason kan mga barangay officials po na ito taday sila nag-attend din flag ceremony, na may mga valid rason man po sinda na dito na po ito karon digdi sa tuyang program. Kumbaga in general discussion lang, panalmingan na po yan sa iba pang mga barangay officials na po pwede palang tabing ireklamo, po pwedeng masuspindir sa trabaho kung day po nag-attendir nin flag raising ceremony. Siring man, kung pwede yan mangyari sa mga barangay officials, pwede man po yan mangyari sa mas haralangkaw na mga opisyal kan gobyerno. Di ba? Sa munisipyo, bantayan tapoan sa tuyang mga elected officials kung nag-attendir man lamang nin flag ceremony kada adlaw nin Lunes. Di ba? Ta basic po yan na requirement na dapat nindang gibuhon. Di ba? to be accepted? Diba? Hilingon ta sa mga empleyado kan munisipyo. Kung nag-attendir lamang sa mga department heads, lalong-lalo naman po sa mga elected official. Or where you been? Tamparte man po yung kansayandang trabaho, kansayandang mandato, ang pagrespetar tabi sa bandera kan Pilipinas. Pag-attendir ng flag raising ceremony. Takon igwana po kinangyaring arog po kayan sa mga nagkapirang barangay officials, pwede man po yan mangyari sa iba pang barangay officials and sa mas haralangkaw pa pong opisyal kan gobyerno ta.
good morning kay Ana Peña Campo. Good morning po. Pirmi po nagdadangog. Diyan databi sa Labnig kan Malinaw. Uy, maray na udto tabi diyan sa mga taga Labnig kan Malinaw. Iyo, sa Labnig kan Malinaw. Siring man sa mga taga Tabako. Nagadarangog gunyan, di ba? And sa 106.9 WGB FM dyan mga tugang sa syudad kan Tabaco. No matter what you've been through or where you've been. Bueno, tabi mga tugang, di kita sa saro tapang pwedeng pag-restoryahan. Ta medyo makatakot kaya ini mga tugang. And siguro kayo po na talagang may mag-action para dahil na po magpaurutro an arog po kayo ng insidente. Diyan po mga tugang sa munisipyo Candaraga, may sarong estudyante, 12 anyos na babae, grade 12 student tabi, o grade 7 student. 12 anyos, grade 7. Ihinatod po siya kan sa iyang ina. Diba? Ta mga taga Peña Francia po ini. Barangay Peña Francia. Pigatod po kanina palaog sa eskwelahan. Diba? Nagbaba sa tricycle. Diyan po nangyari sa may paradahan ng tricycle. Sa may Quick Mart sa Barangay Market Site. Nagbaba sumag-ina sa tricycle. Nagtalikod lang madali so ina, tamabayad kan sa indang pamasahe. Kuni naradangog niya o garing, so sa iyang aki tabi mga tugang, nagsusuriyaw. As in, biyo nang napapaluhod, ta pigugunutan na tabi mga tugang, kanday meninda kabistadong babae, na pigsasabi, pigtutubudan, igwatabi mga tugang nin kondisyon sa iyang kalusugan pangkaisipan, mental health tabi mga tugang. Tangon yan baga, dahil kita pwede na magparataram nin nakaka-offend. Kaya to baga, titararan pa sana kung ano ang apod talaga dyan sa Bicol na termino, di ba? Pero para mga tugang makalikay kita na makakulog nin buot nin iba, di ba? Tayan po baga tawo man iyan, di ba? Yaon manggar dapat an pagrespetar, lalong lalo sa pag-apod o paggamit nin termino para sa sainda, di ba? Kaya pigagamit po itong mga termino na may mental health condition, di ba? May pinagdadaanan. Iyo po. Iyo po ito so nangyari. So biktima, so aki na estudyante, na trauma, ang sabi kan ina, takot o habo nga nang mag-eskwela. Tasisay man talaga kayo randay matakot, day magka-trauma tabi mga tugang. Malawag ka sa eskwelahan, alas 7:30 ang pagkaaga. Pagbaba mo sa tricycle, may day mo lamang kabistado, ang bigla sa mong dumulok, gunot-gunotang ka, nabiyo kang mapaluhod, yud-yudong ka sa tinampo. Sisi ka ananday matakot tabi mga tugang. Diba? May nagresponde man po na pulis, nagtabang naman sa mga tricycle driver duman sa area. And so ina buda sa victim nagpasiring po duman mga tugang sa headquarters Candaraga PNP. And ang sabi kan ina tanakahuron taman via chat sa messenger, pagabot nila duman sa police station, yaw naman po duman mga tugang dinara itong suspect na babae man. Diba? Pero dahil sigurado kung ano ang magiging pasistema po kayan mga tugang kung pwede siyang kasuhan, ba? Kung pwede siyang ma-detain, kung siring po kayo to an sa iyang kondisyon.
Diba? Usually, pig turnover sa DSWD o kaya sa pamilya niya, sa kung saan man po siya naghali na barangay. Diba? Nagkapirang beses na po na halimbawa, digi sa Legazpi, may kinua na siring po kay itong klase ng persona. Diba? Iti-turn over sa police. Dahil po ninda, siyempre pwedeng i-detain. Ididara sa DSWD. Tapos gustong ihatod sa duman niya sa sa Kadlan, sa Kamsur. Ang problema, kung dahi man kapamilya na magbabantay and magrereparo, dahi ta sigurado kung akuon po sinda duman sa pasilidad po na ito. Diba? Kaya siguro challenge ini sa konsisay man ng mga opisyal ta sa gobyerno na makagibo siguro din batas o kung ano man talaga na konkretong programa para sa sainda. Di ba? Kung sa insinda pwedeng darahon maski day kapamilyang magreparo sa sainda, takunday naman iyang mga paryente. Takon ang iba, bako man talaga tagadigdi. Di ba? Takon iyo man sa naga para paurot-ro man sa nang yaon dyan sa luwas, kantinampo, baka magpaurot-ro man sa nagirare ang mga insidente na nangkukulog sinda. Tayan po mga tugang, mga tao man na nangangay pumanin proteksyon. Buda siyempre, proteksyon man para sa iba, para sa publiko. Day takapot kung ano nagadalagan sa isip ninda. Paano mga tugang, arog ka yan, bigla na sa nang nangkukulog, nang gunot nin estudyante. Diba? So estudyante man, siyempre, matatara ka, makikigig. Dayo man kabistado, bigla kang ranihon, gunot-gunotang ka. And bako lang po yan nangyari dyan sa daraga. Kung matandaan ta po, naibareta naman, kay ito pang mga uminaging taon. May mga insidente naman. Halimbawa, di sa Legazpi, dyan sa may Piñaranda Park, kay ito, nagtrending so istorya kan sarong estudyante, Jerome, baga, na binukod-bukod man. Binukod-bukod man. O, digdi pa sa may igwa pa katong saro pang istorya na naghapit lang sa sarong bakery. Pagkiling niya, rinapas siya kang bag. Tapos duman sa loob kang bag, may something na matagas. Tuminama sa pandok kan biktima, nabusian baga sa may dungo. Diba? Dipisil mga tugang, kung paurotrong maging arog kayan ang sitwasyon. Paano kung ang nagibuhan dumiklo man sa paghiling, bumalos, magulpi man itong mentally challenged individual, sisay na ang maagap duman, sisay na ang maasikaso, di ba? And mas difficile pa kung arog kayo ng mga tugang na may nakukulugan na po. Halimbawa itong nangyari duman sa estudyante, di ba? Kaya maski kita ng mga simpleng individual, dahil sabot kung anong programa talaga para sa inda. Kung sa insinda pwede talagang darahon, di ba? Na baka pwede pa man sindang ma-reform, ma-rehabilitate, matawan pa nin tsansa. Di ba? Tadipisil mga tugang kung yaon lang dyan sa palibot, tapos pag iabot na, bigla na sa nang nangungulog. Yung tabi. Kundi, dahi tasabot, kung ano talaga ang tamang proseso kayan. Pero sana mahiling po yan kan sa tuyang mga leader. Matawanin talagang konkretong programa, proteksyon sa publiko, proteksyon man para sa inda. Tabi, dipisil. Arag po kayo to,
estudyante pati, grade 7, na trauma tabi ko yun, endang sabi, natatakot, abong mag-eskwela. Makiriparo man tabi mga sir and ma'am. Siguro, igwa naman programa para dyan ang gobyerno, di ba? May ahensya di gobyerno na naka-assign, kumbaga, para dyan. And sana, matawan man ang tamang atensyon. Matawan po nin aksyon iyan. Feels so good to be free. To be accepted for who you are and loved no matter what. I don't know if anybody understands what that feels like. Iyo tabi, bueno, alas 12 na. Oh, wait. Masunod na po ang Bareta alas 12. Sa giraray tabi mga tugang, so sagkod na dahil panin advice po at sa muyang VP for Programming, baka sa mga masunod po magdarangugan kita. Makaisi na sa natabi ka mo. Makadal daw po yan in Sabado 11 to 12. Bueno, tabi mga tugang, si Kuya Jun Napoli sa Technical Department, sa IT man po dyan, karabahan ta si Jerome Martinez. Sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz, and yaon man si Nicole Ann Gloriano. Ako po ang sa indong nakaibahan, Joshua Bino, salamat po asin maray na udto. Bakunang angat, serbisyong dapat sa